Үчүгэй. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Сааскы үөрүүнү биһиэхэ бэлэхтээтэ Намыына, Саха Республикатын, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Намыына Марианна Федотова бүгүн дьоро киэһэтигэр Хэттис халлааҥҥа рестораҥҥа биһигини барыбытын ыҥырар доҕоттор. Айар киэһэтигэр ыҥырар. Махтал Намыына, наһаа үчүгэй олох, наһаа үчүгэйдик биэриибитин арыйдын. Дьоттон күндү көрөөччүлэрбит сарсын биһиги сааскы маҥнайгы бырааһынньыгы аан дойду дьахталларын күннэрин бэлиэтээри сылдьабыт. Онтон саха дьахтар таҥаралаах дииллэр. Кырдьык даҕаны кини быһаарыныылаах, дьаһаллаах, иистэнньэҥ имигэһэ, асчыт ааттааҕа буолан күндү чугас дьонун бу уустук үлэтин, күннээҕи олоҕун чэпчэтэн иннин диэки дьулуруйар дьахтары саха сахалар барахсаттар убаастаан, ытыктаан таҥараҕа тэҥнээтэхтэрэ дии. Оттон бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ таҥараҕа тэҥнэнэр иэримэ дьиэ иччилэрэ, күн күбэй ийэлэр бэйэлэрин дьиэ кэргэттэрин кытта ыалдьыттыахтара. Оннук доҕоттор. Бүгүн биллэн турар биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон доҕоттор биһиги WhatsApp-пытыгар тоҕоостоох ыйытыыларгытын, эйэҕэс эҕэрдэлэргитин хайаан даҕаны ыытан иһин биһиги ааҕан иһитиннэриэхпит, ыйытыыларгытын хайаан даҕаны биэриэхпит. Күндү доҕоттор, биһигиннин биир эйгэ буолуҥ. Ыал сүрүн анала оҕону төрөтүү уонна иитии. Ол аата элбэх нациялаах норуот салҕыы сайдыыта. Элбэх оҕолоох ыал нуорма, уопсастыба олоҕун философията буолуохтаах диэн дойду президенэ Владимир Путин федеральнай мунньахха туһаайыытыгар эттэ уонна саҥа дьиэ кэргэн национальнай бырайыак саҕаламмытын биллэрдэ. Бүгүн биһиэхэ Дьокуускай куорат олохтооҕо уон оҕолоох герой ийэ Светлана Николаевна Иванова кыргыттарынан Саяналыын уонна Кэскилээнэлиин биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Светлана Николаевна үтүө күнүнэн. Үтүө кэлэн иһэр бырааһынньыгынан. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан. Эһитиними. Итиитик сэнник эҕэрдэлиибит. Дьэ дьиэ кэргэнин туһунан. Биһиги Ивановтар дьиэ кэргэнин уон оҕолоохпун. Алта кыыстаахпын, түөрт уоллаахпын. Ээ, Бастакы оҕоҕут хас саастааҕый билигин? Улахан уолум үрбөтүт саастаах. Ээ. Сөп бүгүн отут элбэх оҕолоргун барытын сиэннэргин барытын аҕалыа диэммит бу улахан студиябытын барыт улаатыннарын икки эрэ кыыскын аҕалбыккын кыыс кыргыттаргын кытта билсиэххэйиҥ аатын уолун ким диэний Мен Иванова Саянабын. Хас саастааххыный, ханна үөрэнэҕиний? 18 саастаахпын, 11 класска үөрэнэбин. Ээ, бүтэрээри сылдьар эбиккин. Аха, эппиэтинэстээх сыла дьэ Саянаҕа. Саяна ханна үөрэххэ туттарсаргыр Пока тукудан сылдьабын. Билиҥҥээҥин да тукудан сылдьабын. Ох, билэбин, эрээри. Хайысхата элбэҕэ буолуо дии, араскыта. Ата бу кырачаан кыспыт ата кимдений? Кэскилээнэ. Кэскилээнэ. Диэре. Хаһыс класска үөрэнэҕиний? Хаһыс класска үөрэнэҕиний? Иккис. Иккис да. Ээ, Светлана Николаевна, дьэ хайдаҕый уон оҕолоох диэн олох ханаа киһи ханаатаҕына даҕаны олоохтуох дии. Дэбэҥ онтон бу иитэ Киһи ата ханаабат даҕаны өйүгэр баппат диэбит Оннук ээ. Бу кинилэргэ хас биирдиилэригэр болҕомто ууран, аһатан-сиэтэн, таҥыннаран иитэргэ улахан олох сыра уонна күүс, уонна күстээх ханаа наада буоллаҕа дии. Эһиэхэ хайдаҕый дьэ бу уопсайынан иитиигэ били дьоҥҥо барытыгар бу көрөөччүлэрбитигэр эмиэ интэриэһинэй бу уон оҕону билиҥҥи кэмҥэ иитэн таһаарар хайдаҕый? Уон оҕо улахан уустуктардаах буолла дии дьиҥинэн. Эрээри миэхэ холобур улахан оҕолорум алталар. Уонна түөрт кыра оҕолоохпун. Онон улахан оҕолорум кыраларбын барыларын көрсөллөр. Ол иһин буоллаан улахан туох курдук буотах. Уже улаата албыттар бу оҕолорум. Ол иһин улахан оҕолордоох буоламмын улаханы туох уустугурда бабаппын диэбит курдук буолан. Улахаттарын хастаахтар это билигин кыргыттар? Кыргыттарым биирим хүрбэ биирдээх, биирим хүрбэлээх, уонна бу хайааны уон аҕыстаах, онтон икки уолаттардаахпын. Кэргэн таҕыстылар дуо? Аһаа, ол иһин иккиһиэннээхпин. Ээ, иккисин, аа, сөп. Э, оттон ол та бэйэҕитин кытта билигин хас оҕо баар дьиэҕитигэр? Отон улахантарым имиһорохтор бааллар бэйэбин кытта. Студеннар. Наһаа студеннар. Уонна үксүн бары бэйэбин кытта бааллар. Биир уолбут Хунтаарга үөрэнэр. Кини онно интернат школа олорор. Быйыл тохсус класс. Быйыл бүтэрэн баран кэлиэ кэлэрэ буолбут дьикти. Уонна онто биир уолбутун диинэн он онуска үөрэниэхтээх этэ эрээри пока барбакка сылдьар манна балыыһа көрдөрө сылдьар ол иһин пока барбакка сылдьабыт. Дьэ бу наһаа үчүгэй медаллээх олороҕун искэр хаһан ылбыккыный бу медалькин? Хаһан туттарбыттарай? Икки сылын араатта түөр туттарбыттара. Манна куоракка кэлэн уже олохсуйан олордохпутуна баран ылбыппыт. Хаһан кэлбиккитий, хантан кэлбиккитий ол? Биһиги Хунтаартан манна көһөн кэлбиппит. Түөрт сыл буолбут. Ээ, ото хайдаҕай бу бачча элбэх оҕону барыларын көһөрөн аҕалан, оскуола булан, уһуйаан булан, туох санааттан дьэ Дьокуускайга көһөн барар эбит дии? Отон уже оҕолор улааттахтара дии. Улахан оҕолор улаатаннар, студеннар. Оҕолор били аха уолум манна Якига үөрэнэригэр уопсай биэрбэтэхтэрэ. Онон били дьиэ снимайдаан олорбута. Ол иһин ыарырҕатара дибит. Ол иһин манна дьиэ ылан бараммыт бары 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 көһөн олорон Аллах бары бииргэ буолабыт диэҥҥит бары көһөн кэллигит. Бары бары көһөн кэлбиппит. Светлана отон олох эрдэттэн элбэх оҕолонуом диэн былаан баарды дуо? Эн хайдах ананнын? Бэйэн хайдах дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүккүнүй? Мин биһиги туох иккибит эрэ дигинэн ийэбэр. Бэйэн дьиэ кэргэҥҥэ. Бэйэм дьиэ кэргэммэр иккибит эрэ. Элбэх оҕолонуом дии санаабат этим оскуолаҕа даҕаны. Биир икки оҕолонуом дии санааччыбын бэйэм. Ол кана ба аҕаҕыт инньэ дии саныыра буолла. Элбэх оҕолонуом диэн. Кини даҕаны улахан инньэ диэн санаабатах буолуохтаах. Оттон хайдах эрэ оннук айылҕа биэрдэ. Айылҕа бэйэтэ биэрэр. Отон уопсайынан туох була ди били холобура биэс оҕолонноххуна биэс ту алта ду иһин биир курдук буолуо инде хана. Хайдах иһин биир курдук? Иһин биир элбэх буллаҕа дьэ холобура икки ду эбэтэр түөрт ду диэн арахсар онтон били биэс оҕолоох буллаххын чэ өссө биири оҕолонуохха диэн ханаҕа кэлэргэ быдан чэпчэки буолуо холобура икки оҕоттон алтаҕа диэн. Да. Дьэ оттон бу туох тиһиги уон оҕолооххут, бары манна көһөн кэллигит, күтүөттэрдэннигит. Уопсайынан дьиэ кэргэҥҥэр бары муһуннаххытына, хайдах барыларын түмэҕитий, мустаҕытый, хайдах бириэмэҕитин таараҕытый? Ханна хайдах батан дьэ бу хасыҥҥы күнү холбуралаары дьаһатын диэххэ. Биһиги бу министерствоттан мантан бу уон оҕоломмуппутунан диэн дьиэ ылбыппыт бу куоракка чааһынай дьиэлээхпит ол иһин буоллаҕына мустарбытыгар даҕаны улахан туох уустуктарыгар бөппүт улахан дьиэлээх буоламмыт бары онно мустабыт хас бырааһынньыктарга барыларыгар тиийэн кэлэллэр оҕолорум биир бырааһынньык барытын бииргэ атаарабыт бииргэ барытын астыыбыт он улахан кыргыттардаах буоламмын олох аһылык диэҥҥэ улаханнык туох уурбаппын, бириэмэ уурбаппын, бары бээлэр астыыллар. Оннук бааллар Тугу гынарынан бээтэ хайыырынан. Ото бу дьиэттэн ураты өссө судаарыстыбаттан туох көмөнү ылбыккыт? Массыына ылбыппыт. Хас да оҕолонноххуну биэрэллэр этэ Массыынаны уон оҕоттон. Ээ, биэс оҕолооххо биэрбэттэ. Ээ, уон оҕолонноххо дии. Онуттан араас субсидия иһин биир баара булуо дии. Оччоҕуна судаарство олох элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ үчүгэйдик көмөлөһөр. Өйөбүл баар, көмө баар. Өйөбүл баар. Нүк пособие даҕаны баар дии. Ото бэйэн үлэлиигин да дуу эбэтэр дьоҥҥун көрөн олороҕун Бу уон оҕону хайдах иитэн олороҕутуй? Үлэлиибин мин. ФПК Якутия үлэлиибин. Оператор разлива буолабын. Түгэнинэн туһанаммын бииргэ үлэлиир дьүөгэлэрбин, иинэҕирдэлиэхпин баҕарыам этэ. Уонна миин билэр, көрөр, күндү көрөөччүлэр, ийэлэр, кыргыттар бары кэлэн иһэр дьахталлар күннэринэн итии-истиҥ эҕэрдэ. Онтон ким сайаана хайдаҕый бу Сунтаартан көһөн кэлэр Дьокуускайга иһин миэстэҕин буллун. Бастаан хайдах этэй дьэ кэлэн баран холобура? Манна кэлиэхпит, көһөн кэлиэхпитинэ иһин биир ырытахпыт Ахтаҕын? Аха, ахтабын. Светлана Николаевна, дьэ, бу элбэх оҕолоох, сиэннэрдээх ийэ, эбээ, күннээҕи дьэ олоххут хайдаҕый? Бу туохтара? Уктаҕый, бэрээдэгэ диэххэ ча. Үлэлиир буоламмын хасыдалтаттан турабын. Алтан аарга уже таххан барабын. Алтан аарга таххан барарбар хас эрдэ оскуолаларбын уһуннартыыбын. Хорохтор икки смена үөрэнэллэр, ол иһин улахан кыыһым диэбэҕэ баар буолан кини бэрэкэйдээн кинилэри ыыталыыр, эбиэккэ бэйэтэ кыыһым аһаталыыр. Телефонун хонтуруоллуугун. Улахан хонтуруол диэн уже суох. Уолум студент буолан кинииппин кытта дьыссаакка таһаартыыллар, уһуйаантан бээлэрэ сылгылыыллар. Билигин барыта бэлэмҥэ сылдьабын. Үлэбиттэн кэллэхпинэ бэлэм аһылык аһыыбын. Атыы дары буолан төрөппүппүт диэххин сөп дии билигин холбор улааппыттарын кэнтэн кыра эрдэҕинэ оҕолор кырдахтарына ыарахан буолуо. Билигин улахаттар кыра эрдэхтэринэ ыарырҕатар этим аһаа. Онно били иитиитигэр эмиэ атын курдук. Билигин төһөнөн били сааһыран истэҕин аайы хымнаан иһэр эбиккин. Ол иһин буоллаҕына улахан оҕолоргун эн били туохтук хоҕустук кытаанах хоҕустук туппут буоллаххына кыраларгын ыытан кээһэр эбиккин. Ол иһин улахаттары минэ дииллэр кыраларгын олох мөхпөккүн дииллэр. Биһиэхэ бутай этин дииллэр. Биһиэхэ бутай оҕус этин билигин олох көрөттөөбөккүн дииллэр уонна бээлэрэ боччуйан биэрэллэр. Оттон бары боччуйартахпытына оҕо буолбат, оҕо сааспат диибин. Хотя бы мин хайыыбын бу диибин, бас баттах ыытылы түһэбин. Саян оттон ийэҥ хайдах майгылааҕыгар түбэстин, дэрэ эйигин кытаанахтык ииттилэр дуу, эбэтэр ыытан кэбистилэр дуу? Сымнаҕастык дуу? Ата туох эн ортотунан. Эн ортотунан сылдьар буллаҕын дии. Кыратык мөҕүллэр даҕаны, атаахтатар даҕаны. Төрдүс. То иккэрдигэр эбит. Иккэрдигэр түһэр. Хөп Саяна, дьоҥун кыратык майгыларын биһиэхэ кэпсээн биэрэрэ. Чэйэҕин. Ийэҥ хайдах киһи Ийэм ото иистэнэрин өйдүүбүн, билигин эмиэ иистэнэр. Илиитинэн тигэр, хаһан эрэ бэйэтигэр маннык түүлээх шуба егин тиктэрин Түүнэн дьэ. Таҥас егин тигээччи. Ыллырбар егин таҥаспын бэйэтэ тигэн биэрээччи. Чэ Саяна, ото маннык холобур туохха хайыаххай? Хаҥа дьыл булаары турар. Дьэ бары маскараакка диэхтээхтэр. Онно хайдах дьэ маскарааккытын хайдах булуннаҕытый, хайдах оҥостоҕутуй? Дьэ кэпсээлэ биэхэ. Ото ону ылынабыт маҕаһыынтан. Ээ, сөп. Ото бэйэҕит иһиттэҕит ийэҕит. Ох баҕалаах. Ото урут тиктэр этибит. Бу ийэбит тигэр этэ. Онто билигин аһара бириэмэ иннэ уурбаппыт. Бэйэҕит ыллыгыт. Ата билим кэм даҕаны оннук буолла. Маҕаһыыҥҥа киирдин даҕаны ылан. Сайын ото аҕан, аҕаҕын. Хайдах киһини аҕан? Кини более маннык техникаҕа сыһыаннаах. Мэлдьи массыынатын оҥорор, хайыыр, уустанар хайыыр игин. Инник. Ийэҕит, аҕаҕыт дьарыктара оҕоҕутугар эмиэ эһиэхэ бэриллэр дуу? Холобур, ол техникаҕа сыстыбыт уолаттар бааллар дуу? Бааллар, Онтон эйиэхэ кимтэн бэрилиннэй? Эйиэхэ туох баар идэрэ? Ийэҕиттэн тугу ыллын, хаамай үчүгэйин? Билбэтим аата. Кыраһыабайын, дьэ. Мөссүөнүн, кэрэ мөссүөнүн. Ата туох Мин эмиэ иистэнээччим. Машинканан тигээччим мигин. Инник курдук. Астыгыный? Ас ас диэн ата астыыбын аһаа. Ата эрээри улахан эдьидэрбит астыылар, ол иһин миигин аһара хайаабаттар. Чугаһаппаттар диэ. Били Саяна ортуку оҕо курдук буллаҕа дии. Эмиэ да кыра, эмиэ даҕаны улахан оҕолор ахсааннара киирэр буллаа. Онтон Ата самый кырабыт болох ыты сүрдүгэр сылдьара буолуо дии. Киһи барыта сыллыы сылдьара буолуо да. Олох төкүнүтэ сылдьан сыллыы сылдьаллара буолуо. Төкүнүтэ дьоннорун дьыссааттан хаамтарбаттар. Хаамтарбаттар да. Сүгэн аҕалаллара ула сүгэн илдьэллэрэ. Көтөҕөн илдьэллэр, көтөҕөн аҕалаллар. Наһаа үчүгэй буолуо. Ол иһин уолбут күнүүлүүр. Кин кинини эрэ сөбүлүүгүт, миигин сөбүлээбэт. Миигин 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 бары мөҕөн таххааппыт. Бастааҕы буолбут. Алталаах. Биир эрэ хыл кыра дии. Улахан дии. Түөттээх. Кыыспыт кырабыт түөттээх. Талталаах. Саяна, холобура били киһи кыраты бэйэтэ олорон чуҥкуйуон иин баҕарар түгэннэрэ баар буолуон сөп буолаа. Дьэ, эһиэхэ дьэ ол төһө кыаллар. Кыратык маннык бэйэ-бэйэҕититтэн мэһэйдэтии иин курдук баар буолааччы ду. Наар куруук элбэх киһи кэрдэр сылдьар буолаан дии. Ото үөрэнэ албыппын, наоборот, били маннык элбэх дьоҥҥо үөрэнэ алаҕын. Онтон били аймахтарбар игин биирдэ эмит били хоно бардахпына чуумпу аҕайа оҕолоро суох игин бары уже улахан оҕолор бу. Ол иһин хайдах эрэ наоборот хайыыгын. Тугун эрэ тиийбэт курдук да. Бараххаттарым тугун сылдьаллар эбитэ буоллар инде санаан кэлэрэ буолуо. Онтон аҕаҕыт дьолоохтуох буолуо дии. Опсайынан хижи кэргэн кырдьыктаҕын хайдах үөскээбитэ биһи бастакы ыйытыыбыт ол буолааччы. Буолуохтаах Уон оҕону истэн бараммыт олох олуйаммыт. Ону оҕолорго баран хаалбыппыт. Светлана, кэргэҥҥинээн дьэ хайдах олох? Мин бэйэм Ньурбаттан төрүттээхпин. Хонтаар улууһугар аймахтарбар кэлэммин күлүдии кэлэн устунан онно хаалан кинииттээн хааламмын устунан бэйэм идэбинэн алын кылаас учууталабын. Онно ыныраа ити тыаҕа олороммун дьыссаакка уһуйааҥҥа үлэлээбитим, баспытаатыллаабытым. Онно олорон ити дьиэ кэргэммит аһаа онтон ыла устунан аһаа хаалбытым онно. Ото бэйэн уһуйаан үлэһитэ буоларын да быһыытынан дьоҕуна оҕолоргун көрөргөр-истэргэр эмиэ үөрэхтээх буоллаҕын. Үөрэхтээх аһаа ону уон сыл үлэлээбитим дьыссаакка. Ити дии. Ону дьиэбэр дьыссаат, үлэбэр дьыссаат диэбит курдук. Ол иһин киһи ыарырҕатар курдук буолан хааламмын били туохтан хаалбытым. Чэ дьиэҕэ олоруохпун быһылаах диэн. Хайдах инньанаҕын? Сынньанаҕын диэн булу да, били. Айылҕаҕа таххан сынньанаҕын. Аа, күскүнэн мунньунар Кэргэммин кытта балыктыыр этибит, бэйэбит баран хирастыыбыт. Дьиэ дьиэ туоҕуттан кыратык сынньана түһэбит, эбээбит хаалааччы, эбээбит баар буолан, эбээбит үксүн оҕолор күрэттээбитэ. Көмөлөһөн. Кимин билигин тыаҕа баар. Оччоҕуна оҕолоргутуттан тыаҕа баран саһаҕыт, балыктыы, балыктыыгыт. Сөп. Бу биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. WhatsApp нүөмэргэ ааҕан иһитиннэрбин көҥүллээн күндү эйгэ биир ыытааччылар эһиэхэ эҕэрдэ диэбиттэр. Мин Амма улууһугар оскуолаҕа бииргэ бүтэрбит, Төҥүлү училищетыгар бииргэ үөрэммит, истиҥ иһирэх дьүөгэлэрбин Нам техникумугар баар бииргэ үлэлээн эн мин дьэспит үөлээннээхтэрбэр бу сааскы аан дойду дьахталларынан күнүнэн эҕэрдэлии эҕэрдэбин ыытабын. Доруобай өрүү үөрэ-көтө сылдьыҥ бары үчүгэйи ыга кууһабын, сыллыыбын. Өлүөхмэттэн 70 саастаах дьүөгэҕит Светлана Алексеевна Никифорова ыыппыт. Махтал. Дьэ, Светлана Николаевна улахан махтал. Дьиэ кэргэҥҥит түмсүүлээх, дьоллоох, олох куруук үөрэ-көтө сылдьан уонна наһаа үчүгэй праздниктаан. Кэлэн ыалдьыттаабыттан улаханнык махтанабыт. Күн Махтал. Күндү доҕоттор, ааспыт ый бүтүүтэ Нам улууһугар Намҥа Миссис Эҥсиэли диэн күрэс буолан ааспыта. Күндү доҕоттор, өйдүүгүт да, социальнай ситимнэри видеоннан, хаартысканнан олохтолорон кэбиспиттэр эти. Дьэ ол курдук бүгүн биһиэхэ Миссис Эҥсиэли кыайыылааҕа Үөдэй нэһилиэгин олохтооҕо Агния Яковлева дьиэ кэргэнинээн ыалдьыттыы олорор кэргэнэ Дмитрий уонна кинилэр үс наһаа үчүгэй кыракый оҕолоро. Агния конкурска ситиһиилээхтик кыттыбыккынан итиитик истэнник эҕэрдэлиибит. Уонна кэлэн иһэр кэрэ аҥардар күннэринэн эмиэ эҕэрдэлиибит. Спасибо. Эн эрэ кыайыым буолбатах Влади, дьиэ кэргэҥҥит кыайыыта. Аха, онтук тоҕо Влади. Дьэ, дьиэ кэргэммит туһунан билиһиннэриэххэйиҥ. Кыра киһибит Хайдах ханна билсибиккитий, ханна уураспыккытый? Сынан мин бэйэм буолана Горнай улууһун Аһыма нэһилиэгиттэн төрүттээхпин сэр. Онтон бу кэргэмминээн буоллаҕына Дималыын 2010 сыллаахха билсибиппит. Мұны биһи одноклассникпыт бу Дима однокурсник этэ буоллаҕа дии Петя кини билиһиннэрбитэ. Это телефон нөмерин биэрбитэ. Оны кини миэхэ хоруйбута. Дмитрий отон намтан төрүттээх. Намтан төрүттээх. Онтон ол ол хаҕана СМС ымымыс этэ буоллаҕа дии. ВКонтакте деген ону бастакы хаартыскаларбытын бэйэ-бэйэ барахсан бараммыт олунньу 14 күнүгэр День Святого Валентина кинотеатр Лена көрсүөххэ диэммит ол күнтэн Наһаа романтичный дии. Ол күнтэн ыла бииргэ сылдьабыт оннугу. Ханна киниэҕэ барбыккытый? Ханна киниэтэ? Ханнык ыҥырбыккыный? Перси Джексон. Ага, Перси Джексон диэн киниэтэ. Ол да хас сыллаах диэбит? 2010 сыллаахха. Эп бу оҕолоргутун кытта билсиннэриэххэйиҥ, оҕолору кытта билсиннэриэххэ. Чара оҕолорбут ааттара буоллара ким диэний? Яковлев Трофим. Яковлев Трофим. Хаһыс класска үөрэнэҕин? Үс. Үс класска. Тугунан дьарыктанар микрофонун чугас тугутара маннык. А тугунан дьарыктанаргын сөбүлүүгүнүй? Хайыһар, футбол, волейбол, тустуу. Уу, дьарыгын элбэх эбит дии, Трофим. Дии? Диана? Яковлева Диана тох. Бэс класспын. Дьарыгынан сөбүлүүбүн хайыһар, волейбол, футбол. Оны хальба дьарыктааххын дии. Аха. Ариана, кэллэрэ манна? Кэлэр мама. Олох, дьэтиэн баран аха бээтин хашиде хама. Тәһәреттен титимэххайын. Хэп дьэ, күрэхпит туһунан кэпсэтиэххэйин. Дьэ, хайда хааста, хайда бэлэмнэннигит тохтон барта хаҕаламмытай? Аха, так. Эти осынча миссис Эҥсиэли диэн бу Нам улууһугар бастыгытын ыытылынна сеп. Хас киһи кытыннай? Хас Тоҕус, тоҕус кыыс кытынна хэп. Э, тоҕус миссис кытыннаҕа дии. Онно буоллаҕынан опсаны хэттэ таптаах этэ. Бу буоллаҕынан колледж культуры и искусства иккис курсун устудьуона бу практикатын түмүктүүр үлэтэ этэ. Ол иһин үчүгэй баайтык тэрийбит, олус үрдүк таһымҥа ааста. Ону наһаа үчүгэй били спонсор ибэтин кэпсэппит этэ. Ол иһин бириистэрэ олох үчүгэй этилэр. Сөп, а так бу бэлэмнэнии эппитим курдук хэттэ түһүмэхтээх этэ. Олох түбүк баны түбүгүрэн, а так мин миэхэ буола аан бастаан кыттаҕан да дьон хоруйбуттарыгар араас аккаастаабытым. Онтон дьэ маннык кыра-кыралаан ол бу маннык билбэппин знак знаки көрсөн барбыттара. Да. Чэ, чэ буоллун, били амиске миссис диэн маҕаһыыҥҥа түбэһэн хаалабын. Ол знактары Дмитрий оҥорор буолар. Онноннукка ол түбэһэн, чэ бүтэһигэр кыттыам диэн сөбүлэҥмин биэрэммит, наһаа үчүгэй маннык күүстээх команда мунньуһуллубута. Инник иһин би улахан конкурска кыттарга иһин биир күүстээх команда баар буоллаххына буоллаҕына эрэллээх буоллаҕын дии. Онно хас түһүмэх аайы маннык эппиэтинэстээхтэри туруорбуттара. Нэһилиэкпит? Нэһилиэкпит аһаа. Үөдэй нэһилиэгин олохтоохторо. Хөп. Вот ити курдук ааспыта. Ну, били хотору-хотору намҥа бэйэтигэр ыҥыраннар репетиция бөҕөтө буолар этэ. Ол иһин баатык ааспыта. Бу хаҥа кыргыттары кытта билсэн, доҕордоһон, уонна бу күнээ иһин биир бэлэмнэнии түбүгэ буоллаҕа дии. Ити курдук ааспыта. Дмитрий, оттон бу кэргэним миссиска кыттабын диэбитигэр эн хайдах ылыммыккыный? Ох, ылынар ылар курдук. Ата бастаан эмиэ ох диэбитим. Ата 2010 сыллаахха туохха кыттыыппыт. Сайдан буолга. Онда кыттам эмиэ бастаабыппыт. Онно били дьарыга ин арый туох ата. Бэлэмнэнилээх күүстээх үлэ буолар. Ол иһиттэн били өйбө хаалаабыт. Ол иһиттэн бастаан ох диэбитим. Онтон дьэ Ча кыттыаххайын диэн буолан кыттыыппыт. Хата билигин киэҥ тутта сылдьар буллаан дьылы миссияны кытта олорор олорор нам нам миссияны кытары олорор. Дмитрий бэйэн тугунан дьарыктананый? Мен бэйэм баһааны улуспаҕа үлэлиибин. Начальник оруола. Бастаан 2 тыһыынча халаахха үлэлии киирбитим. Ол иннинэ спорт инструкторынан үлэлээбитим. Бу бачча улахан күрэх туһунан өссө кэбистиэх. Хаамай ыарахан түһүмэҕэ ханнык этэй Адина? Ой, самый хаамай үлэлээх түһүмэҕэ авангард этэ. Сөп, ити улахан олох били Үөдэй нэһилиэгин символиката тахсан кэллэҕэ дии. Ол онно улахан улахан үлэ барбыта. Онно бу именно бу көмөлөспүт, сүбэ-ама буолбут дьоннорбор бу түгэни туһанаммын махталбын тиэрдэбин. Отон сенен бу видеолары көрдөххө сахалыы таҥастаах, иҥин араас таҥастаах олох наһаа үчүгэй көстүүмнээх кыргыттар бааллар этэ. Биттэн биир олох киһи кэрэхсии көрөр көстүүмнэри. Ата бу кыттааччылар бары наһаа үчүгэй бэлэмнэммиттэр этэ. Эдьэ бүтэһигин бу аҕыйах күн анараа түөр били полный выпуһун дьэ таһаарбыттар ютубка. Онно киирэммин дьэ көрдөҕүм дии. Били кыттааччыларын көрбөккүн буоллаҕа дии кыргыттар хайдах кыттааччыларын. Онно дьэ киирэн көрөн олох кыргыттар кыдьык олох достойные диэхпин баҕарабын. Ото бу таҥаскытын хапкытын дьэ бу нэһилиэккит барыта олох дьэ бииргэ түмсэн олох биир күүһүнэн оҥордулар да. Аха, ото бу ити сахалыы таҥас буоллаҕына бу 2018 сыллаахха ити сайдам ыалга кыттарбытыгар тиктэрбиппит олох. Итиннэ эмиэ бу бу олохтоохтор иһин улахан көмө оҥорбуттар. Наһаа үчүгэй онтон кыайыам диэҥҥин төһө эрэллээх этигиний? Ото мин аан бастаан иһин биир сыанаттан таххарбын толлобун буллаҕа дии бу оҕобор үһүс сыл буолан олордоҕум дии дьиэттэн таххар эмиэ туохтаах буоллаҕа дии эһэ эһэ уу хэбит чыча уу хэри гыммыт кэл уута иһсэр энньэ чыча тахсыан баҕарда да Диана Ариананы таһаран бераҕын да Аны буоллаҕына ити туохха буоллаҕынан туох диэн кэллибитий? Аадьык в общем бэлэмнэниигэ онусу элбэх күүстээх команда баар буоллаҕынан кыттарга олус үчүгэй. Эрэллээх. Эрэллээх буоллаҕына аһаа. Ата Дмитрий төһө долгуйдун? Ата долгуй диэн хас биирдии киһим биир долгуйар булаайы. Оннук курдук долгуйбутум. Онно туох сыанаҕа таҕыстахпа үчүгэй баатык били бэйэтэ. Долгуйбутун ааһан хаалар. Кыдьык аҕаҕыт түбүктээх үлэлээх эбит, эппиэтинэстээх үлэлээх. Сулуспан. Бу бэбээҕит эбээһинэстэргитин, дьиэ кэргэҥҥитигэр хайдах үллэстэҕитий? Аата дьиэ эбээһинэһэ диэн маннык бу дьэ бу дьахтар үлэтэ бу эр киһи үлэтин наһаа араарбакка бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөн хайаан холобур кэргэним олус минньигэстик ас буһарар. Мин кини пловун мин атой хатаабаппын холобура сэ. Наһаа үчүгдүк бардыар миэхэ көмөлөһөр дьиэ бу ис-тас в общем дьиэ ис-тас үлэтигэр уопсай сылдьабыт. Наһаа маннык араарбаккабыт. Холобура тыа сиригэр олорор киһи кэнэ арахсын хөп курдук дьэ холобура үлэтэ элбэх буллаҕа дьэ. Үлэтэ элбэх. Ол да ота эн эмиэ бэйэн наһаа үчүгдүк астыыгын дии. Аха, асастыыбыт. Аха, бу кыыһым эмиэ тэбис-тэҥҥэ миигин кытта асастаһар. Мигиттаар үчүгэй панкейки, капкейки, бисквит иин баҕатын буһарар. Оттон ийэ киһи хаамай сүрүнэ бу бэйэн сатабылгын кыыс оҕоҕор биэрээһин буолар булаа дии. Дьара бу туһунан наһаа үчүгэй рецептаахтар, Яковлевтар ол рецептарын көрүөххэйиҥ. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги эһиэхэ улахан кыыспынаан Дианалыын горчичный соустаах убаһа ойоҕоһун буһарарбытын көрдөрүөхпүт. Биһиэхэ наада убаһа ойоҕоһо балтараа киилэ, киэргэтиигэ укроп, хортуоска уонна перец. Соуска соя соус 110 миллилитр, мүөт, биир остолобуй ньуоска, Хартыыһа биир остолобуй ньуоска, лимон утаҕа, чеснок икки өлүүскэ. Чэ, аспытын буһаран саҕалыахха! Маҥан бүттэн маачах барыластан кэрэн бүттэн кэрдистии ойуулах кэриэн Миһит кэккэлэстин күүрэҥ биэттэн көмүстээх кэрэгэ миһит күөгэйдиин сарыгыл биэттэн салбырҕастаах саар гыгыс сабытасты Сир биэттэн силбириҥэстээх сири сиэттистии хара биэттэн хаанырҕастаах хамнатыр Бу курдук горчичный соустаах убаһа ойоҕоһун рецебын билигин тахсар QR-кодунан көрөргүтүгэр, тускутугар туһанын. Дьэн хашей олох рецебы көрдүбүт. Күндү көрөөччүлэр кэлэн ардороттун хасыҥы бырахайыҥтааҕы сандалы остуолгутугар бу рецебы туттаҥҥыт маннык ойоҕоһу буһарыаххытын сөбөбүт. Ти? Наастыктык устубуккут дии. Дмитрий, итиргээбэтэҕин да духовка духовка иһиттэн устарга. Сытан наоборот киһи аччыктатан баатык талыллыбыта. Ити ким уста эн улдун? Мен устум. Э бэйэ. Итинне олох эме ити өттүгэр ити түһүмэххэ эмит успа эппиэтинэстээхтэр бааллар буллаҕа дии. Онно олох маннык Кэлэн видеографтар кэлэн уот иин бөҕөтө. А так бу монтааһын буоллаҕынан бу үөдэй эдэр талааннаах ыччата Геннадий Геннадьевич Игнатьев монтажтаабыта. Кини миэхэ бастакы уһуруйбута. Кытын диэн. Бу күрэххэ кытын. Барыахпыт, кыайыахпыт, кэлиэхпит диэбитэ. Дии, онтуката оннук туолла. Онон онтуката оннук туолла. Ото уопсайынан эн оҕо тайын көрөр булахтара ди кини олоххо көхтөөх, бартын кыайан хөп, ол иһин кинини гытыахха кини кыайыаҕа диэннэр эрэнэн руйдахтара ди. Ото оны уопсайынан үөдэйдэр наһаа түмсүүлээх эбиккит. Холор бу видеоҕытын кытта инник кэлэн уот көс туруоран устан биэрбит буоллахтарына ди. Үөдэй диэн миэхэ хайдах эрэ үөдэй диэтэхтэринэ наһаа романтичнай туох кэмнэр өйбөр айан уруһуйданан кэлэллэр. Били өссө хаһа сыра тоҕо сыллардаахха наар ууга барар этэ дии. Онно били дьонор луоканнан хаалыр этибит. Дьиэттэн дьиэҕэ луоканнан барар этибит. Наһаа үчүгэй этэ. Билин онтон билин барыты үөһэ көстөҕө дии. О, көһөр, онно же бар месте. Э, онно биир оскуола эрэ хаалар этэ дии. Ок, күс. тиийэн кэллэ. Аччыктаабыт үһү. Кэллэ ха. Аччыктаабыт үһү. Мөҕүллэн эрэ. Баар аһаа, Мөҕүллэн. баар. Аһатарын Дала хамай хотуҥҥу быһыдьар баһалаах Хотуҥҥу да аһаа саамай. Уйаҥҥа хыдьар. Хоох ыппакка хадьабыт. Э, көрөн олорор. Бэйэм көрөн билин. Бэйэм идэбинэн ушталбын де. Оны бу 2000 хибе бир хыллаахха походу барбытым ити кыра кыспынан. Оны билигин ити пока олоробун үһүгэр дылы. Хаһан тахсар былааннааххыный? Ата бу быйыл таххабын, үлэбэр тахсыахтаахпын быйыл үспүт буолар. Үлэҕин сохтаатын. Аата суохтаан аһаат. Ата ким биир эмиэ оҕобун кытта чугас сылдьарым эмиэ бутан ордук буоллаҕа дии бу үһүгэр дылы полностью олоробун диэн быһаарыммытым. Уонна дьэ үлэбэр дьэ тахсыахтаахпын. Алын класс. Аха, алын класс учуутала, аха. 2015 сыллаахха киирбитим. Уонна онтон алта ааҕалаан. Дьэ бэйэн оҕолоргун оҕото Дианалаах Трофимовна хачы дүкэрдэрин була дии. Ээ, дьэ оҕолор. Оттон бөҕө буллаҕа дьэ. Би контрол бөҕө буллаҕа дьэ. Сөп доҕоттор, бу эһиги бастакы ыалдьыттарбытын көрдүгүт дии. Элбэх уон оҕолоох биэхэ кэлэ дьү. Иһиэхэ буолла доҕор. Элбэх оҕолонор былааҥҥа бар дуу. Биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин билигин программа бөҕөтүн киллэрдэ дии. Аха, уонна билигин элбэх оҕолоохторго өйөбүл бөҕөтө баар. Элбэх оҕолоохпун баҕараҕын да. Владимир дойдубут президент дойдубут президент Владимир Путин ыйааҕын толороҕун да. Отон оҕо диэн дьол буоллаҕа дии. Онтон иһин би кэлэр буоллаҕынан кэлэр буоллаҕа дии син биир оҕо оҕолонор диэн дьол. А так миэхэ механаабар үс диэн хаамай хөп диэбит курдук олох. Икки кыыстаахпын, уоллаахпын. Уол оҕолоохпун. Уол оҕолоохпун. Үчүгэй. Дьэ нам сирин төһө сөбүлээтин бу кийиит буолан кэлэн барыҥҥын? Аат олох бу үөдэйим олох бэйэтэ бэйэхэ миэхэ уже иккис дойдум буоллаҕа дьи. Ону уже мин үөдэйим олохтоохторо, үөдэйбит, иин диэн куруук инник уже хаҥарар, туттар тылым буолбут. Ону иһин бир төрөөбүт дойдубун иһин биир эмиэ саныыбын, ахтабын. Бу Горнай аһама нэһилиэгин. Тэн чугас дин Горнай Аха, чугас, аха. Чөй буллаа ди. Төһө Кэлэ тахсабатый? Ата иһин бир сылаай таххабыт. Ыла иһин бир сылаай баран дьоммутун кытта билсэбит, көрсөбүт. Сайын таххан сайылааччыбыт. Уонна те саас игин таххаһылааччыбыт. Тыа сиригэр ото хайдах тэринэн олороҕутуй? Хаһаайыстыбалаахытыгын дуо? Ата биһи булана икитинче бу оровно бу кыспын төрүүрүм хаҕан икитинче бир хыллаахха дьиэ туттан дьэ киирбиппит хаҥа дьиэбитигэр. Э, патак бу дьоммут сүөһүлээхтэр игин Улин онно бу син бир көмөлөһөн буллаҕа. Оттугут. Аа, от үлэтэ иһин бир барыта бар. Хотон көрүүтэ, бу сир астааһына иһин бир бу тыа хаһаайыстыбатын туга үлэтэ барыта бар буллаҕа дьэ. Трофим, дьэ олох Трофим микрофону бутан олох хаҥараары олорор. Дьэ кыратык маны чугас тутара, өссө чугаһатан биэр. Трофим, ийэн хаамай дьоло бу ийэн хайда хаама үчүгэй хаачыстыбалара кинини тугу? Кыраһыбай, үтүө санаалаах. Тугу астаатаҕына саамай сөбүлээн сиигиний? Чебурек. Чебурек диэ. Ашыт баҕайы дии, хайын. Онтон бэйэн дьиэ дьиэ үлэтигэр тугу көмөлөһөҕүнүй дьэ? Дьиэ хомуйабын, иһит сотобун, посудомойка иһиттэри угабыт. Аны то пылесосунан дьиэни хомуйабыт. Удэ эбээһинэһэ күндү элбэх Элбэх. Самое главное, кыра балтыларын көрсөллөр буллаҕа дии. Ама улахан көмөлөрө ол буллаҕа дии. Тутаах дьоннорум. Антон бэйэлэрин хал дьарыктаахтар. Аа, дьиха, спорт. В общем, биһи били дьиэ кэргэн спорду өрө тутабыт сеп, ол иһин бу спортивный өттүнэн эмиэ сөбүлээн сылдьаллар дьарыктарга. Антон? Ата Диана микрофону биэриэххин эрэ Дианаҕа. Диана эн эмиэ спортунан дьарыктанар эбиккин дии. Дьэ футбол. Дьэ ол туһунан кэпсээр биһиэхэ. Ну, ол футболга сылдьахпын баҕарабын. Сөбүлүүбүн ити спорду. Короче, сөбүлээбин. Үлүһүйэҕин. Ну, билигин тоха дьо хайыһарга. Туох дьэ билигин дьэ сааспыт буолла олох хайыһар сезон хаҕаланнаҕа дии. Хэп. Онтон Агния, дьэ, бу күрэх миссис Эҥсиэли аатын сүгэн олорор буллаҕын дии. Эйиэхэ тугу биэрдэй? Ата осунан бу маннык мин санаабар маннык күрэхтэр киһини бэйэтин араас өттүттэн көрөр дии саныыбын сөп. Холобура киһи хатаан Холо мин сыанаҕа таххан хадаан хаҥарбатын буолуо дии саныыгын, онтуган сыанаҕа таххан боруобуланаҕын. Ой, үчүгэй баҕайытык хаҥарар эбиппин дии туораттан бэйэҕин көрөҕүн холобура. Холобура дьэ үҥкүүлүүргүн эмиэ холобура мин эмиэ хочу тоһуох үҥкүүлээбэппин ээ диэн онтон билигин көрөн бараммын ээ үчүгэй баҕайытык үҥкүүлээбиппин диин диэн бэйэҕин сыаналыыгын холобура. Кыаххын арыйдаҕа дии. Аһаа, бэйэтин кыаҕын арынар уонна билин учула эттэххэ уверенность бэйэҕэ итэҕэл кэлэр буоллаҕа дии ити кэнниттэн. Конкурска кыттыы. Хөп Агнеса да күл эҕэрдэ, онно кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Кырдьык биһи көрдүбүт, бу миссис дьэ кырдьыктыы бу саха дьиэ кэргэнин ийэтэ, эдэр ийэтэ хайдах буолуохтааҕын куруук бу курдук сайда сырыт, бэйэҕин көрүнэ сырыт, онно дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну баҕарабыт. Кэлэн ылдьыттаабыттар улаханнык махтанабыт, онно эһиэхэ дьолу-соргуну баҕарабыт. Эһиэхэ махтал буоллаа, дьыбачча ыҥырыыгытыгар. Күндү доҕоттор, дьахтар дьоло туохханый? Саха сиэрин тутуһан дьиэни-уоту дьаһайыы, аһы-үөлү тэрийии, оҕо кэргэн туругун ыраас чэбдик бэрийии. Оннук. Онтон бүгүн биһиэхэ биэриибитигэр Чурапчыттан дьоллоох дьиэ кэргэн ыалдьыттыы олороллор Коркиннар. Ол курдук ыал ийэтэ Анна Михайловна уонна ыал аҕа баһылыга Николай Николаевич бүгүн биһиэхэ кыргыттарын кытта ыалдьыттыыллар. Ол курдук Варвара, Сардана, Мария, Снежана, Нарияна кэллилэр. Анна Михайловна иһирэх ийэ, эйэҕэс эбээ, үтүө үлэһит буоларын таһынан кини өссө улууһун, нэһилиэгин олоҕор олус көхтөөх, көхтөөхтүк кыттар далбар хотун буолар. Анна ититик истиҥник Аннаны уонна кыргыттары ититик истиҥник кэлэн иһэр кэрэ аҥардар күннэринэн эҕэрдэлиибит. Кэлэн биһи биэрибитэ кэлэн кыттыыны ыла сылдьаргыт наһаа үчүгэй, онон бастакы ыйытыыбытын биэрэбит. Ханна хаһан хайдах билсибиккитий? Бу дьиэ кэргэн хайдах төрөөбүт үөскээбитэй? Бачча улахан дьиэ кэргэн. Бачча улахан Николайтан ыйытар. Аэропортка оччолорго самолет көтөр этэ, Чурапчыга. Ону аэропортка табаарыспын атаара сылдьан көрсүбүтүм кинини подругатын атаара сылдьар этэ. Онтон билсибит. Араас да сиргэ көстөллөр эбит. Аэропортка даҕаны бачча бастакы маннык туох кэпсээн кэллэ буола. Манна кэлэ сылдьыбыт ыалдьыттарбыт хаһан даҕаны аэропортка көстүбүппүт диэн хайыы кимиэнэ этэ дискотека, библиотека баар этэ. Аэропорт диэн бастакы. Онно тута ол көрөөт даҕаны дьүөгэтин таары сылдьар кыыһы сөбүлүү көрдүм. Оннук аха. Онтон икки сыл курдук буолама холбоспут. Ото дьиэ кэргэҥҥэ хас сыллаахха Хас сыллаахха үөскээбитэй? 12 сыллаах ыал буолбуппут. Чурапчыга уруубут тэриллибитэ. Дьэ бу эһиги хас хэттэ оҕолоох дьиэ кэргэн булааххыт дии. Аны барыта кыргыттар. Кыргыттары улаатыннарар эмиэ туспа олох олох атын буллаҕа дии хэттэ кыыһы. Дьиэ хайдаҕый? Оттон сэттэ оҕону иитэр, таҕыннарар аһатар манан аҕай дьыала буолбатах. Туох диэхпин баҕарабын ханаан көрдөххө, бу кэлин санаан көрөҕүн сөп. Кыдьык даҕаны наһаа да үчүгэйдик оҕолоон улаатынарбыт эбиппит диэн. Ону күннэтэ түбүгүрэн, оҕолор тустарыгар оттон кыһалыннахпытахан диэбэт. Онуттан саамай миэхэ тирэх, көмө киһим оттон папабыт этэ. Онтон уонна улахан кыргыттар билетэргэ диэри оҕо оҕону көрсөр. Сыры улахан кыргыттар саастыылар этэ, уонна кыра кыргыттар кыра буоланнар иһин түргэн баайдык оҕолорбут улаатан көтөн баран хааллылар улахан кыргыттар холобура. Ото бары сылаһалатааҕы курдуктар. Дьэ көрдөхөн хаамайгынныылар уонна хайдара бары саастырынан даҕаны тэҥ көрдүктэр. Ким улаханый, хаамай улахан кыскыт? Мин. Үс улахан кыргыттар сырылатааҕылар. Онто хэтте буолан баран оҕоломмуппут кыраларбытыттан кэм уонча сыл балыстар былаа дии. Варвара дэ хайдаайан ыал улахан оҕото буллаҕын дии. Бачча улахан элбэх балтылаах. Эн опсайынан эйэхэ сүктэриллибитэ буолуо дии кинилэр бу итиилэрэ, кинилэри көрөөһүн. Ыал улахан оҕото буолар. Үчүгэй бай. Балтыларым мин тылбын шуткалаан да эппиккин үчүгэйдик өйдөөн истибит буолаллар. Уонна ону ылынаннар ол холобурбун, ол сүбэбин ылынаннар бэйэлэрин олохторугар туһаммыт буолааччылар. Олох Бэйэн эмиэ ийэ буоларгар олох улаханнык бэлэмнэннэҕин дьоллон дьиэ кэргэҥҥэр бөттө. Николай Николаевич оттон кистэл буотах элбэх киһи били утары ыйытар дии, ыйытар буолуохтаахтар эйигиттэн. Дьэ, хаһан уолланаҕыный, уолланыаххын баҕарбаккын доо, ин диэн ыйытар дьоннор төһө бааллар? Инник ыйыталлар бааллар. Онтон уолланаарыбыт элбэх оҕолоннохпут. Биир өттүнэн. Уола кирэтэммит. Онтон атаак билин хайаҕаппын кэмсиммэппин. Кыргыттарым үчүгэйдэр түөрт кыыс уже кэргэн таҕыста. Күтүөттэр бэйэм уолаттарым курдуктар. Ааһа бэйэбитин паапалам папа мама дииллэр. Оннотон сиэннэрим эмиэ улахан аҕандара уолаттар. Улахан сиэн уже көмө киһитэ. Бэйэбин уже хүһүтэн эрэр уҥуоҕунан. Дьэ бастыкы күтүөкүн бастыкы уол оҕо сиэҥин олох тохту көрсүбүккүт буолуо да хаамый кэтиһилээх дьүгүн буллаа дии. Самый кэтиһилээх баа булаа дии. Онтон Кырдьык наһаа интэриэһинэй диэн бу оттон алта кыыстааххыт өссө биир кыыһы эмиэ иитэ ылбыккыт дии. Мин оттон олоххо араас буолар, оттон эдьиим кыыһын иитэ ылбытым. Ону бу бэйэбит төрөппүт алта оҕолордоохпут. Ону таһынан холобура кинини иитэммит сэттэ оҕону. Сэттис кыыһы. Сэттис кыыһынан иитэммит улаатыннардыбыт. Билигин балана бу кини хүрбэ үс састаах. Үлэлиир буолан сатаан кэлбэтэ уонна биир кыыспыт бу олох аҕыйах хонуктааҕыта кырачаан киһини күн сирин көрдөрөн эмиэ кэлбэтэ. Онон бу баар оҕолорбут кэлистилэр. Эҕэрдэ, сэбилибиккитинэн. Онтон Анна Михайловна холобура киһи сэнэн дьахтар киһи кыыс оҕотугар тугу биэрэ сатыыр дии бэйэтэ туолбатах ыра санааларын эбэтэр планнарын киниэхэ иҥэрэ сатыыр дии эһиэхэ хайдаҕый бу кыргыттаргар туоххун дэ От эти баҕа санаа диир буоллахха баҕа санаа буола мин холобура бэйэм дойдубар оскуола уһук булан Мугудайга үөрэммиппит холобура ону ийэлээх аҕа оскуолаҕа тарбаттар этэ буоллаҕа дии Оля хайда эрэ оҕолорбун оскуолаҕа тарарбын наһаа үчүгэй олох баҕа санаа туолутун курдук саныыр этим онтон били этэргэ диэри үөрэн-көтөн олох бу оҕолорбун оскуолаҕа атааран этэргэ диэри урукку бэйэбэр туолбатаҕа толорбут курдук сананабын. Уонна кыыс оҕо иҥэрии диэн бэйэм бэйэ холобурунан буоллаа дии. Оҕо кыыс оҕо иһин бир бэйэн ийэтин көрөн улаатар. Тугу сатаабатахтарына то сүбэлээн биэрэр буоллаан дии. Ону да көрө сылдьаннар мин улаатан билин сатабыллара элбэх. Ото кыргыттар, дьэ біз сиэххэйиҥ эрэ бу мантан ааты суолун кимнээний? Снежана. Алтыс оҕоҕун. Атын ол биир эдьиийбин аахпатахха бэһис оҕобун. Снежана, Хин бир оттон иһиҕэ дьиэ кэргэҥҥэ, дьиэ кэргэҥҥэ балтыларгын эдьиийдэргин кытары өйдөспөт кэмнэр эмиэ баар буолаллара буолуо дии. Кыратык этиһэн иин ыларгыт. Кыргыттар буоллар. Төһө бэйэ бэйэҕитигэр төһө аҕаҕытын төһө күнүлүүгүтүй? Төһө былдьааҕытый? Дьэ ол туһунан. Эбэтэр дьэ этиһэн саҕалаатаххытына хайдах олох дьиэ ньиргийэ түһэрэ буолуо дуо? Так, аҕабытын оттон наһаа быдьалпаппыт. Тоох һин биир аҕабыт уонна ийэбит тэҥнэ бэйэтин тэҥ курдук көрөллөр. Оннук же тэҥник внимание берэллэр. Ото тистэхпитинэ, конечно, алдьархай буолар. Но һин биир өйдөһөн бу олоробут. Өйдөһөн баччааҥҥын олорон кэллибит. Сөп, аты Николай Николаевич, уолаттар тэтистэхтэринэ муннукка туруоран кэтэххэ биэрэн дьаһайыахха сөп. Кыргыттара хайдах буойаҕыный? Кыргыттары отон осунан наасыллыы сылдьабын оҕолорбун. Онтон кыһыйдахпына харахпын кэҥэтэн биэрээччибин. Оччоҕуна сразу өйдүүллэр. Аҕаҕыт хараҕыттан ол көрөн тута билэҕит дии кыргыттар оччоҕуна. Сөп. Дьэ, алгыы баран иһиэхэ аатын ким диний? Нарьяна диэммин. Аха, Нарьяна хаһыс класска үөрэнэҕиний? Онус класска. Онус класска. Нарьяна, эн майгын хайдаҕый? Ханнык предметтэри сөбүлүүгүнүй? Мин сөбүлүүр предметым физкультура. Оны өйдө. Нарьяна наһаа үчүгэйдик эн ыал хаамай кыра оҕото буоллаан дии. Но наһаа үчүгэй буолуо да хайдаҕый? Үчүгэй аха. Эдьиийдэр төһө таахтаталларый? Мааныбын. Хата туох булуо дии? Били таҥаһын эрэ кэлбэҕэ булуо дуу? Олох Оннук буолла киһи бөҕөтө кэлэрэ булуо. Эдиидэрэ кыччаабыт таҥастарын. Эдиидэрэ кыччаабыт таҥастары биһи оннук бөҕө булар буллаҕа дии. Сөп, оттон төһө кыргыттар характердара бэйэ-бэйэлэриттэн төһө уратылааҕый? Ду бары биир курдук характердааххыт, майгылааххыт дур? Ду атын атыттар дур? Бары биир курдук. Бары биир курдук. Төрөппүттэрэ биллэрэ буолуо дии. Анна Михайловна хайдаҕай тупсайынан? Ким эрэ Кырдьык даҕаны элбэх майгылаах буоллахтара дии. Киһи киһи тустуһунан, кыргыттарбыт тустуһунаннар. Отон үксүлэр отон дьүһүннэринэн холобур майгынаһаллар дииллэр, сорохтор бары игирэ курдуктар да дииллэр. Отон атын атыннар тустуһунаннар сорох холку, сорох түргэн. Аны хайдах барыларыгар Болҕомтуура. Болҕомтуураҕыный хайдах барыларын? Онто дьэ төһө кыалларынан уура сатыыбыт. Все-таки били били бастаан кыра эрдэхтэ бары дьиэ иһигэр баалар этэ буоллаа дии. Дьэ дьиэбит иһэ оргуйан олорор. Хайаан да төрөөбүт күннэрин ылабыт. Болҕомто хайаан да уурабыт. Студия, холобур студенныы баралларыгар бастаан утаа бараллар. Хайда эрэ куһаан аҕай буоллубут. Онто кэнники хайдах хана үөрэнэр былаан дии. Ону тараах бу билигин хорох оҕолорбут уже дьиэбитигэр кыра эрэ кыспыт баар. Болун ахтабыт, сотору буола-буола дьэкэһыытабыт, билигин түлүпүөн аныгы буолан түлүпүөн сибээс чугас була, онон видеозвоногунан постоянно билсэбит. Ону таһынан тубу сиэннэрбитигэр эмиэ болҕомтобутун тиэрдээтибит. Наһаа үчүгэй. Николай Николаевич олох тугу эрэ толкуйдуур да толкуйдуур. Харсыҥҥы күнүн былаанныыр. Хасы олох кырдьык кэрэ аҥардар күннэригэр олох үчүгэйдик көсөөрү сылдьаргыт буолуо. Ону барытын эн тэрийэн ыытаҕын буолуо. Ээ мин туох улаханнык подарок ылааччым суох. Маҕаһыыҥҥа сылдьарбын наһаа хайалааппын сөбүлээбэппин. Лучше лучше хаччыбын биэрэбин. Ол бэйэҕит баран сөбүлээбэккин. Ичим биэрэбин. Дьэ бастаан утаа наһаа элбэх подарок бөҕө биэрэр этэ. Оо, дьону мин били чүөчэ киһи экономия өттүн көрөр буллаан. Оо, чипа хаччын барааҥҥын диэх курдук. Энигинэн кэҕэннэрин кэспитими буолуохпун сөп буллаа. Айку хетте киэхэ подарок атлыаххыт. Мин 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 хас мин хадан бир күнүн атласпаппы. Атын иһин ламбыспыт буолабын. Кинилэр хөбүлээбэттерин. Кинилэр хөбүлээбэттерин. Хетте кыыска хеттеннерге барларыгар хөп тибе. Размердара хөп тибе сөпин. Кыдьыкты кэҕэннэр би. Ол иһин кэнеге бэйэҕэ ыллын диэн. Сөп. Кыдьык хөпкө быһаарынылыммыт эбикки. Аны хаамна дьэ бу наһаа үчүгэй кэрэ кыргыттары иитэн таһаарбыккын. Аны туран бэйэн олох наһаа көхтөөх олоххо олох көхтөөх көрүүлээх киһигин дии. Бу уопсастыбаннай үлэн туһунан кэпсээ эрэ. Наһаа түөлбэ халайааччытаҕын. Өссө бу олус элбэх сыраны ирдиир булар. Үҥкүүннэн өссө дьарыктанаҕын. Мин Тулукчаан уһуйааҥҥа иитээччинэн дьарыктан үлэлиибин. Олох бу кэргэним биһи биир олох биирдии тэрилтэҕэ баччааҥҥа үлэлээн кэллибит ханна да халбарыйбакка. Ону таһынан түөлбэбэр сүүрбэттэн тахха сыл түөлбэ халааччытынан үлэлээн кэллим. Онуттан женсовет улус совет үлэлээн 5 сыл үлэлээн түмүктээбиппит. Ону таһынан Бэм хайдарытын сөбүлүүбүн була били бастан ута походун аһар олороммун иин буолу баҕар. Арай эппиттэригэр бастаан эчибэ толкуйданыам диэн буолла папабытын кытта үбэлэстим. Онтон хайдары били наар дьиэҕэ олорор эмиэ киһи тэһийбэт буоллаҕа дии. Онтон хайаан баһылаах Оны да бэм сөбүлүүбүн дьону кытта үлэлиирбин, эмээхини кытта эмээхин, эдэр киһини кытта эдэр киһи буолабын. Ону таһынан үҥкүүгэ эбии дьарыктанабын. Билигин кыргыттарыҥ улаатаннар кыратык бириэмэ. Бу билигин этэргэ урут наһаан эргэ бүттүбүт бөҕө эппин сөп. Олох ассырдыттан кээҥҥэ де тилигирээһин. Оллаҕа дии асастаһына, таҥас суйаһына, тон күннээҕи түбүк буолна бону таһынан кетек хайыстыбалайын балакчы ол иһин. Онто били ханаатахха бу оҕолор бары бардылар саамай сынньанар сааспыт эбит тудьаһаныбыт билиэн холобура кыра эрэ кыстаах халлахпыт дии. Онно тобалтыбыт баар. Ото төлбө үлэтэ диэн холобура дьиэ кэргэҥҥэр бу хас биирдии оҕоҕор болҕомтуура бу төлбө үлэтэ хас биирдии ыалга ким туох кыһалҕалааҕынан тэрээһиннэри тэрийии, бырааһынньык олох сылы супту олох эргиһэ Дьон туһугар диэн сөп. Дьон туһугар үлэлиибит холобура. Онон биһи түгэнинэн туһанан биһи бэйэбит улууспут аатыттан сырдана биэрэрэ. Дьиэ кэргэн сылынан дьиэ кэргэн сылынан сувенирдаахпыт. Дьэ, көрүөххэйиҥ эрэ. Махтал. Ити ити болана селобут аатыттан сэттэ түөлбэ холобура тохтора көстөр ити. Ити календарь көрөҥүт биһиги дойдубут историятын билиэхпитин сөп. Ону таһынан бу улуспут сувенир оҥорбута быйыл дьиэ кэргэн сылынан. Ону бэлэх уунабыт. Ыал саргыта диэн дьиэ кэргэн сыла. Ой, наһаа үчүгүйдүк толкуйдаан оҥорбуккут дии буолу. Ыйы быһа бу историяны ааҕар булахтара дии, дьиэ кэргэн барыта дии. Махтал улахан Сөп улаханнык махтанабыт. Биһиги бу маны Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания музейыгар ууруохпут. Ону доҕоттор кэлэн көрөөрүҥ. Кэлэн көрөөрүҥ диэн да. Эп аны туран аны сүөһүлээххит. Отучча сыл, отуттан тахха сыл буолла ол отут сүөһү көрөбүт. Холбоһукпуттан ыла сүөһү көрөбүт. Бастаан оҕолоох анаҕа биэрбиттэрэ, холбоспуппутун кэннэ кэргэним дьонноро. Онтон өлбөтүнэрэн өлбөтүнэрэн сүүрбэччэҕэ эн тиэрдэ сылдьыбыппыт. Онтон билигин уонча сүөһүлээхпит. Уонча сүөһүлээххит дии. Элбэх дии. Үүт туттарабыт. Николай Николаевич барыта эн санныгар булуо. Оттон мин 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 баабла бэйэм сылдьа сатыыбын. Онтон үлэм күнүгэр бу кэргэним. Үлэтэ суткалах дайы холобура хастырда баран баран нөҥө хастырда кэлэр ол күн холобура мин сылдьабын диэби курдук. Анна Михайловна олох көрдөхө киһи хотон олох хотун диэбэккин дии. Олох хата киһи ата. Киирбэт. Нахыгыт хастырдаайы да. Бу эпедер ыалга биир оҕолоох сүөһүнү биэрбиттэрин Оччо улаханнык улаатыннардахтын Били дьоммут олох урукку дьоннор иитиилэр туох буолла олох сүөһүтэ суох диэн ыал буолбатах диэх курдук сэ. Ол интон ол дьоммут туттарбытын кэннэ бу күн бүгүн үрдөрө холо тута сылдьабыт. Отон элбэх оҕолоох ыалга то киһи үрүҥ ас сиэн да баран кэркичи. Доҕоттор, бу маннык түгэни санаа ахтан санаан ааһыаххайыҥ эрэ бу иһи дьиэ кэргэҥҥитигэр бастакы күтүөт кэлиитин. Ким ким қалбытай күтүөтү бастакы? Улахан кыс аҕа. Улахан кыс. Дьэрэ хайдах көрсүбүккүтүй? Дьэрэ киирэн кэллэ бары олох кыргыттар бары олороллор, ийэлэрэ олорор, аҕалара олорор. Хайдах хайдах көрсүбүккүтүй? Кэпсээрэ хайдах этэй? Николай Николаевич. Бары долгуйуу бөҕөтө күтүөт кэлэригэр. Кыргыттар олох маамсыйыы, бэлэмнэнии бөҕөтө. Кыргыттар кыргыттар хос түгэҕэр сылдьаллар, кубаттар бастаан. Кыралар булла дьиэ Онтон сахыйба билсэн билин убай дии сылдьаллар ол күтүөттэрим кыра кыргыттар. Күтүөттэрбитин бары кыра кыргыттар убай диэн ыҥыраллар. Э, убай диэн ыҥыраллар. Онтон хадыр биһиэхэ анаммыт курдук оҕолор бары мама папа дииллэр. Кыргыттар чэ Сардаанаттан ыйытыахха. Сардаана эн бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ улааппыт кыыс быһыытынан хайдах бэйэҕин көрөҕүнүй? Элбэх оҕолонуоххун баҕараҕын да? Мин бэйэм уже элбэх оҕолоох ыал ийэтэбин. Наһаа үчүгэй. Оҕолорун таптыыбын. Ийэм туйаҕын хатаран диэххэ да сөп. Эмиэ оҕо эйгэтигэр үлэлиибин оскуолаҕа, начальный класс учууталынан. Наһаа сөбүлүүбүн үлэбин, оҕолору кытары алтыһарбын сөбүлүүбүн, дьону кэргэни кытары эмиэ. Эмиэ активный активный соҕус позициялаах. Ийэм курдук. Кыргыттар опсайынан ийэҕэ майгынныыр дьаһанныгыттуу эбэтэр аҕабытыгар ким ийэтигэр майгынныыр ким? Больше ийэбитигэр буолар. Ийэҕэ биэрдэҕэ дии иитиини, хатабылы дии. Ийэҕит хаамай үөрэппитэ, эһиэхэ тугуй бу олоххо опсайынан? Дьэ кырдьык аатын суолун ким диэний? Так, мин аатым Марианна. Атын икки аттаахпын. Биирэ Мария, биирэ Марианна. Мин по счету төрдүс кыспын, но эти эдьиийим кэлэн мин бэһис булбутум. Вот. Мин бу студенткабын бакалавриатка үөрэнэбин АГИКИга по специальности культуролог кэнигэр. Үһүс курспун. Аны колледжка үөрмүтүм, ол не кыһыл дипломун бүтэрбитим. Дизайнерынан, аха. Это уже давно. Вот, аны кэргэннээхпин. Мин бу сентябрь диэки кэргэн тахыбытым. Бу уже ый это сыл анаары буолла диye курдук. Бу соторутааҕы Ага, вот. Эдэр ыал ийэтэ. Дьэ, Марианна, ийэн, аҕан этэн эйиэхэ саамай өйдөнөн хаалбыт тыллара кыра сылдьан дуу эбитеттен? Так, антон Папа, ми, папа миигин ити хозяйство өттүнэн үөрпүт ити ынахха иин чугаһаппыта миэхэ. Больше мин ынахтарга кыылларга инбутун чугаспын. Кырке оҕордохпуттан мин барытын отвечаю. Хаһайыстыбаҕа дии. Аха, типа курусалара мин хатыхтаахпын. Аты ити ынах ньирэйдэрин эмиэ хайыыбыт иин диэн курдук аһатарабыт. Аха, ынахтары эмиэ бу кыһын иин ойбон иин папалын тэһэ бараччыбыт диэн курдук. Билигин Аны куоракка олороллор ньиген. Билигин тох атын үчүгэй билигин ханыы кэлэр. Билигин уже туспа семья буолаам дии. Но. Эн билигин туспа олороҕун, куоракка олороҕун. Хата дьоҥҥутар кэллэххитин наһаа үчүгэй буолар. Бары бииргэ муһуннаххытына. Астынабын аҕай. Онтон мамам өттүнэн, мама өттүнэн дьиэ аска, мама бэйэтэ барыта бар, элбэх качестволаах, активный. Прям идеальный мама диэххэ. Барытын астыыр, үҥкүүлүүр, ыллыыр, игин барытын хатыыр, кини хатаабата хоох диye курдук. Мин маматын, например, таҕас тигиигэ хайаабыт. Сыһырбыта. Сыһырбыта. Мин дизайнер буларым бэйэм, поэтому таҕас тигиибин эмиэ. Вот. Уруһуйдугун даҕаны эмиэ папам өттүнэн диye курдук. Вот, элбэх. А так, миэхэ ти тыл хаалбыта да, ити мамам бүтүн. Отон элбэх баайдык этилим миэхэ сүбэһиҥ бөҕө. Ону мин өйдөөн хаалбыппын элбэх бай список ынтахпына өр буола. Тар дьоло диэн бу буллаа маннык кэрэ үчүгэй оҕолору иитэн таһааран кинилэртэн бу курдук тыллары истэ олорор дии. Дон Те оҕолоро оҕолорунан бу маннык Анна Николай сиэҥҥитигэр били этэллэр этэллэр дии сиэҥҥэ өссө били атын таптал уһуктан кэлэр дии ол кырдьык да иһи хайдах сиэннэргэ хайдах сыана Дьэ ол кырдьык Ото биһи танахсаннары пеппи кына миһин балайда элбэх сиэннээхпит. Барыларын наһаа маанылыыбыт. Бииртэн биир кэрэ дьоннор, наһаа минньигэс дьоннор. Ото бу ити холобура үһүс кыыспыт оҕолоругар игирэ оҕолор игирэ оҕолорда двойняшка олору дьаһарыттыбыт. Сиде. Аха. Онто олорбута хааларыбыт эрбэһэ чуут этэргэ диэри киһи хайыр. Били аа уйа диэн ылаҕын. Наверное хаалыбыт онно тахталлар ахан. Сайынын постоянно биһиэхэ баран сынньана, Эбэллээх эһэллээх. үрүҥ аһы дэлэччэ аһаан бараллар. Бу ньирэйдэрэ кэрэтэ курса да хаталлар диэбит курдук. Кинилэри да көрөн киһи бу хаһаайыстыбатын хайыра буолуо дии. Оттон кинилэргэ анаан детский площадка бу деген папабыт оҥорор хайыр оҕолор кэлэн аралдьыйдынаар диэн кыракый домик тутаан иһин холобур. Значит, дьиэ кэргэн хайдах эрэ иһи тэлгэһэҕитигэр иһин кэлэн передача биэрии устубут киһи диэн. Оттон киһи көрдөххө олус дьоллоох, далбар хотун эн даттар дьоло диэн туохха диһанныгыныр? Отто бу киһи орто дойду кэлэн баран ийэ буолар буолбута бастакы саамай улахан дьоло буоллаа дии. Онотто киһи улаханнык аҥарбат, оҕолор этэҥҥэ олоруулара, этэҥҥэ сылдьыылара, ситиһиилээх буолуулара дьол буоллаҕа дии. Онтон толору дьиэ кэргэн улааппыт оҕо дьоллоох буолуон дии саныыбын. Наһаа үчүгэйдик Михайловна онтон күндү көрөөччүлэр Анна Михайловна уонна кинилэр бу Яковлевтар кыргыттарын толорууларыгар дьахтар ийэ дьоло диэн ырыаны истиэххэйин. Коркиннар. Бу олоххо ийэ дьоло күнүн тэҥэ оҕолоро сырдык сылаас дьиэтин иһин күн мичээрэ толороро бу олоххо ийэ дьоло оҕолорун ситиһиитэ көрсө түһэр омуннуран сонуннарын кэпсииллэрэ махтанабын айыыларбар бу сиридэҕи аналбар сир симэҕэ кыргыттарбын эн миэхэ анаабыккар махтанабын айыыларбар бу сиридэҕи аналбар сир симэҕэ кыргыттарбын эн миэхэ анаабыккар Бу олоххо дьахтар дьоло дьиэ кэргэнэ кэтэһэрэ сылайбыккын аһараннар сыллаан ууран көрсөллөрө бу олоххо киһи дьоло олохпут салҕанара кыра синчэн бэрэрэрэ эбэһэрэттэрэрэ махтанабын сэмээр кистэй мин таптыыр дьиэ кэргэммэр тулабын мэлдьи эһиги. Толороҕут тапталынан Махтанабын сэмэй кистэл Мин таптыыр дьиэ кэргэммэр Тулабын мэлдьи эһиги Толороҕут тапталынан Махтанабын сэмэй кистэл Мин таптыыр дьиэ кэргэммэр Илдьаһар олохпутун тапталынан толороҕут. Күндү кыргыттары, ийэлэри, эбээлэри өссө төгүл кэлэн иһэр бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Баҕарабыт эһиэхэ дьолу-соргуну, үтүө доруобуйаны. Онтон күндү кэрэ аҥардар куруук эһигини чугас дьоҥҥут, дьиэ кэргэҥҥит бэйэлэрин тапталларынан, истиҥ сыһыаннарынан, болҕомтолорунан тулалыы сырыттыннар. Оннуттан кинилэр ситиһиилэринэн эһиги дьоллонон уһуннук, ситиһиилээхтик, дьоллоохтук олорун. Онтон биһиги бүгүн үһүс ыалдьыттарбытыгар Коркиннарга улахан махтал, киһи олох холобур оҥостор Далбар хотуна Анна Михайловна, Николай Николаевич оннуттан бу бачча кэрэ кыргыттары иитэн таһаарбыккар уонна кэргэнин бу, бу курдук кэрэ сэбэрэлээх Далбар хотун буолар эмиэ эн тугун буолар Николай Николаевич, ити истиҥ эҕэрдэ эйиэхэ уонна.